Lasi pini ilitum kopi aphi pensi ilitum ladak mai kethan kok ma, labangso mai ke alam kethan ke. Ilitum ahok tema hako pen ta rong, ilitum rong rong, isa kira kami ilitum kechok chera program kethan ko ilitum isa pen. Kami ilitum sala sul abangke thangta ilitum longji ketok chita de. Lasi non abangke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council ilitum CEM Doctor Tuliram Ronghang chini kini pen rong kachari pulote isi abong do. Isa kitar pulo tangte Sonsuri ladak alam kero ta hai. Mane ke chonghu chonghi, mane abangke longri bhera, mane ke takam hal, mane ke sisi alam ki. Ilitum kachisa nangji ante anghoi. Kedamtang an kami klem klem bomlo, isa pon bomlo, arai arai kami klem bomlo. Oi, sita ilitum halaso abangke lo ketok je, mate government atum ta isi chikang ko, mane adapa section number, adapa ilitum mane. Lam jongjong ante isi ilitum mane damtang an abangke paman ko, isa kita longri bhera, mate isu Diphu Lumbajong ahavar along ladak sorkari gaonbura asai hem along pini labangso rong asar atum aphan seke kipi pon amei pathik pon, mei chari pon, mei hem kehai lapen pini ladak kadokave rong asar pen chenglok lapen nelitum bang rapet, neli senior advocate Sir Terong Sir kehai, lapen advocate Dhoneshwar Lekthe Sir kehai, lapen advocate Dhoneshwar Timung Sir kehai. Lasi aphrangsi neli arni kimia kardom pajirlo, kardom. Lasi nelitum sitame ningkan isi aphi ansi labangso aseke amei abang jangko chengpon thulo. Lasi nelitum sitame laso adak abangke kachehar jak laso nangketelo, lasi kele nangji adim abang kele labang ke desi, lasi nelitum sitame isi asapso angdeng angkong lasi pu. La nelitum bangphli angbong. So, pati si la neli senior advocate alang le kelele keteng ke asam alang isi kapleng ponpo. Ilitum abang kemang hudam ning ka ke kalilo lo pake. Customary law abangke ilitum non pini nangpaplang bom bom abang kalilo. Lasi ilitum to 1954 ko laso ahut, Jambukhir Hills Autonomous District Administration of Justice Rules 1954. Ko laso aningkan pensi ilitum aphan kopima Karbi atum mate inglong aso atum kosonsi besar kenar pen chenglok, kosonsi chari kanon pen chenglok, ko laso ahut pensi ilitum aphan labangso abang abangke nangthik pipon. So, lasi labangso alo ateng pulote ilitum Tribal justice system itu kemenei lo. Anpi pusi kemenei lo, kota ke sa aron ikta bong, itu kota ke punishment adhuri lo, punishment adhuri lo, aron ikta bong. Halaso punishment abangke adhuri abangke pilo, punishment adhuri abangke hadak itu mana, itu mana itu abangke. Liberal theory ta ho, reformative theory ta ho, retributive theory ta ho. La angbong pen Karbi atum aphrang pen kedam bom ta reformative theory si itu bom. Halaso reformative theory abang si mo itum abangke la rong asar atum ajatong. Lasi rong asar atum aphan ajatong abangke rong asar a jurisdiction abangke rong isi angbong. Kume itum aphan lo, lapen tribal angbong aphan lo, lapen ke titi case, aso aso case angbong si itum bisar jodi, je aron, jodi, law aron pen pulote compoundable, mane compromisable a case abang si maximum mane itum bisar unpo, aron hala abang itum rong asar abang chelang unpo. Jongsi apai akele bisar pi pulo tangte, oke, adai atak pen pulma, police along FIR, extortion FIR, pulo tangte rong asar ke bisar abang si jail along nang nangkok, hala abang itum aphan nangkok, hala abang chire nangkok. Lasi fine nangji ko-ansi nangji ba, kosonsi ada nangji ba, lapen ko-an a punishment si itum kilim chotche ma, hala abang ke non itum abang chepame pon tu lapen pathan pon nangpo. Anlo korte ke nanglitum judge kedeng kota aman longpo abang, hok konsai si do abang, nangdopo. Hala lo ko nangpo. Lapen ahut pen ke attachment ta abang itum abisar ding kota ke. Di, komatne kene chikim dedet ta ho, amatsi, alongle enamdet nang, athak enamdet nang, do di tenten lo di. Hala abang ta lang nangji. Jongsi nangtum bisar ding ya to. Di, chiu bisa amat sa tai ke to kak ke jon. Ke ave seta suri kopi nai seta. Asuri pona chikim dedet lo to kak jon enamdet nang chikim dai di. Tame laso attachment ke nangji abang ke nangtum abang ke appeal itu. Higher court of appeal, tapi appeal ke 60 days an pipi. Ni prokep ako. Jongsi ni prokep ako mo seta tuma higher court along appeal damde, subordinate court along, ta district court along appeal damde, kota ke hala ke nangtum attachment en mundo. En setame along hong jorsi, hala ke en si ko fine ni ko si en ko, lapen ahiman ke aman return mundo. Lake nangtum cherai det longlo. Hala abang matha nangpo. Hala lo kota ke nangtum abisar abang ke kengset po. Bang kaprek nangtum nangtin nahor beto. Kota nangtin lo kota ke mahaya ko lo ko kilo. Nangsi nangtin kota ke nangtum ke siksa kuda po.